Her yer kaç tane yıkıldı baksana, ileride de var. Baksana kaç tane bina, bu kadar depremde bu kadar bina yıkıldı ya. Ay salladı abi de, baksana abi şuraya bak ya. Bayraklı'nın yukarısına bak. Yıkıldı. An itibariyle İzmir Bornova Özkanlar'da karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canlı yayını alma ya. Canlı yayını alma işte ya. Bir sessiz olun da adamlar bir bas. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses diyorum. Sessiz olun da içeriden bir ses duyulsun ya. Bir sessiz olun ya. Sessiz olun. Tamam bir sakin. Tamam Devran, ben de polisim. Bu bizim karşıya, ben burada oturuyorum. Arkadaşları sessiz hale getirelim de seslerini duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalış. Ya of. Nasıl yapıyor ya? Nasıl yapıyor? Şuraya bak, battı. Tekne battı, vallahi battı. Battı. Of. Gitti, tekneler gitti. Tekneler gitti. Of. Şuraya bak. İnanamıyorum ya, böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Of. Aman Allah'ım ya. Aman Allah'ım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Of ya. Of. Çok kötü ya. Adam giremiyor. Of aman Allah'ım ya. Ağam insan ne oldu, görmüyor musun hali ya? Marina kayıyor. Of. Aman Allah'ım ya. Ne bileyim ben, bilmiyorum. Tsunami olacak. Bir şey olacak herhalde, ne bileyim. Vay anasına ya. İnsan Seferihisar'da deniz çekiliyor şu anda abi. Bak balıklar falan, bak balıklar sıçrıyor şeyde. Karada balıklar sıçrıyor abi.
Tekneler falan hepsi bak su çekildi bir anda. Hepsi